I un felis anochi. Bon nochi, bon bini na otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Nos ta awe riba un kòrte siman den dos aki, riba e djarason anochi aki pa di e forma i kompartí ku bo un programa mas, un edishon mas di Den Ambiente ku Louie Louie. Nos tin pendiente pa kombersá awe ku presidente di Asosiashon di Gruponan di Karnaval di Kòrsou, señor Sandy Atimadora, ku dos pechi bistí pa nos chèk wak kon ta ku e preparashonnan pa loke ta trata e diferente marshanan di karnaval i tambe nos ta ban kombersá kuné riba su grupo mes tambe ku ta e ku tantu e kids i tambe e grandi ta preparando pa e marshanan di karnaval i M'a tuma nota tambe ku nan tin un ambiente mañan kustumbrá ku e organisashon ta pone pa di e forma ei tur esnan ku ta partisipando den e grupo grandi por topa otro, sera konosí ku otro i bo mes abo ta krea un band di amistat pa di e forma ei ora bo topa otro den marcha tin ya kaba un un laga nos bisa un hermandat pa loke ta trata e miembresia di e grupo di karnaval. Awe awor aki na Curaçao Festival Center ta tumando lugá e entrega di pechi i sombré pa loke ta trata Hake Festival. Nos a mira imágennan awor ei ku tin riba retnan sosial kaminda ku ta basta hende pará den rei. E biaha nan hasié parti pafó. Aña pasá, aña pasá si mi no ta ekiboká nan hasié parti paden. Temporada ku ainda tabata tin edifisio mei mei parti patras. Di laga nos bisa e antes drive-in ku tabata tin na Festival Center, pero durante e aña a basha edifisio aki abou i awor aki tin tent butá parti pafó kaminda ku bo ta yega ku bo karchi pa di e forma bo tuma bo se, bo sombré òf bo tuma bo pèchi pa bo por partisipá den e festival ku ta kuminsá djabièrnè awor i tambe djasabra anochi. Mañan tambe durante e mesun orario, si mi no ta ekiboká ta di seis pa ocho, ta brinda e oportunidat tambe pa di e forma ei bo por kon ta bisa bo por bai pa di e forma ei bo tuma bo pèchi òf bo tuma tambe bo sombré pa djabièrnè anochi manera ta konosí e sombré ta djabièrnè anochi e manera indiká ku e ta E ta duna bo e ora y oportunidad di di djabierne pa e grupo laga nos bisa edad un tiki mas serio y pa djasabra e intencion ta pa e ambiente ta mas tanto pa hubentud cu artistanan cu ta echt bay cuadra cu e e grupo di hubentud cu ta presentando riba e dia ey. Pues, nos ta ei awe naturalmente ku otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Ban pa esnan ku ta hasiendo posibel e transmishon dje podcastnan di Louie Louie. Danki naturalmente na Curoil, meskos tambe na Curinde, na Fun Miles tambe nos tin di gradisí naturalmente i Ofisina di Turismo. Ban pa un break, un djis nos ta ei bèk ku mas Den Ambiente ku Louie Louie. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. Y ban goza di carnaval cu CTB. Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. Ma kere ku semper akinan ta free zone? Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Bo bai konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. E fon awor ta digital. E fon awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download e app. Okay. Pone bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download e app pura. Hey, ta bon pa bo sa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah. Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Mañan merdia tambe nos ta bay tin un rueda di prensa leme mele tog interesante Actua Robes Sintié Un Bes. E proyecto cu Ministerio di Husticia hunto cu Cuerpo Policial y tambe Ministerio Publico tini y caminda cu ta bay duna leme bisa si e reglamentonan y e lokenan cu bo tin di tene cuenta cune Pa dado caso cu si bo faya cu e reglanan cu tin impone durante di e periodo di carnaval aki, bo actua robes, bo ta sintié un bes. Esey ta bay ta mañana merdia, lo ta un transmision tambe di e plataforma di Extra na momento cu ta bay cubri e parti aki pa di e forma y bo haya informacion. Y pa nos atrobe ta importante pasobra ta un temporada mas di carnaval caminda cu lo bay percura pa no tin violencia, pa no tin problema y pa tampoco no tin desunion y nos tambe lo duna nos aporte den esaki. Mañan anochi e intencion ta e ora cu nos lo tin un representante di Cuerpo Policial y tambe un representante di Ministerio Publico pa di e forma ey nos hiba conversacion cu nan riba e tema aki y tambe comparti mesora tambe cu cu laat nos bisa asina ki nos siguidornan y tur esnan cu lo bay mira e entrevista despues tambe e oportunidad of e chance pa bo por Komprondé bon kiko ta e maneho ku ta bai wòrdu hibá i kon e prosesonan ku a keda deliniá lo bai wòrdu hibá na momento ku bo aktua robes i bo haña bo yori den kontakto ku hustisia i ku mester kana un proseso pa kada un dje fayonan ku keda kometé. Ke men e parti ei ta un parti importante. I nos ta sòru naturalmente pa e pida aki tambe keda bon komuniká pa di e forma ei bo ta bon na altura di kiko tur ta kome i bebe pa loke ta trata e parti aki. Aktividatnan ku tin ainda i ku ta pendiente pa tuma lugá den e dianan aki ta entre otro mañan. Um, di mes, ban, ban back djis un rato asina ki si. Mañan, uh, tin Kaya ta papia. I un dji e kosnan importante tabata ta pasobra tur hende ta puntrando si tin shirt si of no. No tin, um, Kon ta bisa? Den t-shirt y bo tin un na entrada lo bo ricibi un gadget pa bo waya y haci bo chinchi cune durante di e ambiente cu ta bay tin na e evento aki cu Ta tuma lugar pues mañan anochi. Aki awor mi ta ta papia over di dje y mi a haci referencia entre otro di e line up cu tin ayer. Nos a combersa cu Quincy, pero mi ta kere ta bon pa nos ripitié awor aki atrobe. Nos a papia entre otro riba e prome dia cu presentacion di Buleria di Jens, cu Paul Wervaart, cu MC Oye y tambe Rastalè, Randall Corsen y orkesta cu Iselin Calister, Farley Lawrence y tambe. Hendrik de Wind y tambe el a haci referencia di entre otro Juni Juliet and Friends cu Tico Libier, Reinier Lijfrock, Elia Isenia y tambe Mister Sap. Era tambe lo tey DJ Argenis Huerta y MC Don T lo tin riba e prome dia. E di dos dia lo conta cu presentacion musical di entre otro Rizam, Ray cu su Ray Lauffer cu su live band One Flavors, cu Rey di Tumba tambe, Reina di Tumba, Icons, Gio 93, Highway Band, Allure Elite, Tumba King, 2025 cu nos haci mencion caba cu lo presenta, mescos tambe e Rey di Tumba di 2024, nos tin tambe DJ Croxy, tambe MC Chris Trick cu lo ta Esta enkargá pa animá riba e di dos anochi. Esei pues ta informashon ku nos ta tin i kier a kompartí naturalmente ku bosnan. Mientras tanto, si bo wak bon riba pantaya, bo ta mira ke man t'ei kaba i awor ku nos ta warda. Ey, bo ta sak bon si, swa. So awor bo sa manera gatiá. Mi di lei wak ora tin lanta kon taki lomba. Nos tin Sandy Atimadora ku ta den studio huntu ku nos awor aki, e presidente di Asosiashon di Gruponan di Karnaval di Kòrsou i tambe e lider pa loke ta trata e grupo di karnaval Ehehe. Sandy, bon nochi, bon bini. Bon nochi Luis, bon nochi na bo televidentenan i danki pa e invitashon pa mi ta hisa bon biaha na Lucky Luke. Sí, Louis Louis te aki pa nos conversa cu otro. Sandy, con ta bayendo? Aki kaka, tur cos ta ganando conforme plan? Bon, tur cos ta ganando conforme plan. Bo mes ta mira cu ya pa ayera nos a manda e descripcionnan pa tur e miembronan di prensa, pero nos nunca de nos nunca a adapte, pasobra bo ta tin cu a nan e lider di grupo, e vehiculo, e banda, etcetera, cu ta toca p'e, ke men den transcurso di mañan e lo wordo adapta pa. Señor ta un Excel sheet ta bini di ora cerca. Si, si, ta bin con nan tambe cerca pa ora bo ta bisa, ora bo ta bisa grupo numero uno e, anto bo ta bisa e ta bisa si, e ta consisti tanto hende, tanto ayudante, e ta wordo acompaña pa pa Luis y su orkesta y lider di grupo Santi Madora. Esei tambe tabata falta, tabata un fout di nos, nos ta admití esei. Nos ker a adelantá modo ku prens tambe por pasa den pa nan tene. Sí, pa bo ta bon prepará. Korekto, sí, pasobra tin biaha ta hende djasabra nochi bamo pasa den pa bo, enton nos ker hasié ora ei mas A mi trempan. a eksperensiá ku djadumingu mainta ora ku Carnaval ta bini tin un auto, tin un auto ta pasa dilanti Ke ei, buki. pak bo ke buki Sí, sigui. na e momentonan ku nos a nos a kambi'é, Sí. anto ora mañana nos a mand'é di nobo pa mas mihó. Anto pa nos sigui ke men e gruponan tambe ta preparando tur cosa di keur, ke men ta dos or ta wara bati djadumingu ku Dios kier, anto pa nos ranka sali ku Carnaval lo bini. Ora bo papia wori over di keurmento ku e sena ei, en ke a bai bon ku keurmento tur hende a sòru pa nan drecha esnan ku mester a bai drecha bin bèk tambe a sòru pa tur kos ta na òrdu. Bon, aki aya semper bai pa ta ñabo ku tin tipo di vehíkulo nan ta kore riba kaya Kòrsou sin keuringschaart, sin seguro, sin number pagá. Anto ora nan yega serka bosnan, nan ta pega. Nan ta pega, anto nan ta un bai bin bèk, anto ora ei ku nos a pone un multa di bintisinko florin, Un herkeur di 25 florin pasobra abo si tin paga e hendenan di e extra pa nan asiento ta tin un seriedad pasobra ta tin autoridad tambe bon un danki na KPC cu a coopera hopi bon cu nos cu a pone e VKD e team di VKD bou nan pa asina mantene respet y cuminsa bisa e e chauffeurnan kico nan tin cumpli cune pa den marcha glas preto etcetera etcetera ke men la cana all bij all bon anto mi ta spera cu durante marcha nan tambe cu ora tin e keuring Trobe pa wak ku tur kos keda bon pa bo no kambia vehíkulo, pone otro vehíkulo, pa tur kos keda bon anto pa nos tur marcha bon i sigur paso ta bon pa bo ta bon sigurá pa bo tin siguridat bon dominá paso ta bida di hende tantu sorry tantu komo esnan ku ta partisipá anto ku esnan kan di kai ke men mihó bo evitá ku lamentá despues. E keuring ku ta tuma lugá djadumingu, e ora e ta, bo ta bai eksigí e ora pa trekker, trùk, trailernan ku tur eseinan ta e mas trempan na na riba e ruta pa di e forma ei bo por hasi bo bo kòntròl trankil. Esei tabata esei ta bèrdat, nos tabata te ke promé nos mi ku Mancha sinta papia huntu ku minister tambe KPC ku ku no djadumingu awor djadumingu awor tur mester ta e dos ora den nan ta ke men Djedu sor tur vehículo. Pero pa grandi nos a bai bisa cu laga tur mester shetor na dun, shetor mi na dun, anto ora nan ta controla tur na dun, anto tur ta sali. Riba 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 un caravana. Riba un caravana bai, pero ta tin hopi mal contento. No, chauffeur nan ta kaba kaba na banda bou, ta biba te pariba, despues por bole bin, bole bin. Ora nos a bole bai back to the basic, nos a bole bai back, ora tur tur e grupo mester dos ora adelantá djadumingu otro siman tambe. Anto pa tur hende tei pa wòrdu kontrolá ku bo no tei, ku bo no wòrdu kontrolá, bo no ta drenta marcha. I mean, esei ta para. E skondimento di trekker ku trailer ke kone riba Cabo Verde weg. Tambe a para pasobra kuerpo, nos a tin un reunion ku kuerpo polisial, el a nan a bisa, manera ke nan a bisa nan ku no bai skonde paso no kere polis ta riba tera so, por tin polis den laira tambe pa wak ku no por ta skondi, bai buska bo sali bin kuné. I mean, bo mester hay un sticker mas. Ku ta bisa ku bo nan a pasa kontrolá bo. Sí, e riba e fecha. Korekto, promé ku marcha nan a pasa kontrolá bo, anto ke steker di ku bo tene bo ta den de marcha, ku bo no tene bo no ta den de marcha. Ok. Papiando e ora mesora di trailer ke sena ei, ta bai tin inovashon, bo a mira trailer diferente, modèl otro, e low body dan ei ku ku nan ta traha pa bandanan ke sena. Tin algu, tin algu, laat nos bisa, E públiko por spera algu? Sí, pasobra mi a komand'é topi kompetensia, tantu na trekker anto na trailer. Nan tiene ku traha kos skondí skondí, ke men esnan ku pensa ku aña pasá nan a bin mas heavy ke esun dje ke men e aki tambe nan ta bin bèk kontra dje. Ami ta haña kos algu masha bon, masha bunita trese un lusides na e karnaval, pasobra nan yabi ku e tempu nan tabata ku e trùk spuite ku ku yen koló ta yen koló. Tempunan di dékada ochenta nan i spuit tur koló asin di karnaval nan ta bai, pero a para bira ku e trèkernan, e shòfernan ta dediká na e trèker pa e sali limpi, bunita, anto pa asina hasi e totalidat di e grupo tambe bunita. Anto ami ta hopi kontento ku e koi, pero ojalá ku nan kuminsá fe kuater ora di madrugá laba e koi pa ora nan yega na e sede. Lider di gruponan no bisa, No, warda un ratu. Yega pega, ban salida, pa asina sobrá ku tin un bin bin sobrá. Ami a gosa mashá, m'a mira e siman aki mes tin un dje trekkernan nan a spuit un trekker rosa ei. Berde, berde neon. Berde neon, tin e lichtblauw tambe ke ben di aña pasá ke berde neon. Ke mi ta ansioso pa wak atrobe kiko nan ta bay trese. Pa bandanan kon a para ku dos dos parti, kon a para ku rooftop, anto kon a para ku e e model di di Aruba, Aruba style. Aruba style ya ta trae lomba, nun grupo no ta bay kuné mas, krumente gruponan a bisa ku nan no ta bay kuné, nan ta bay evaluá kon e ta, anto por ta por ta visa versa si ta bay kuné pero segun e otro gruponan ku tabata bay kuné no ta bay kuné mas, nan a bay invertí den Den un truck mas anto ku repeater riba dje. Anto rooftop ta un ta dos grupo so ta bai kuné. Tambe nan a haña e reglanan kon e altura mester ta, kuantu hende mester ta ariba. Ora bo ta bini no mag tene riba, ora bo ta bai no mag tene riba dje. Pa asina seguridat tambe ta bon na nan. I i vooral e situacion pa bo no yega viaduct anto bo keda pega ayo. Prome ku viaduct ma como defe lansa otro rei tur e un babou pa bo pasa trankil bai anto un apelacion na tur esnan ku ta pone zonido e mester ta tres ochenta ke men e midi di speaker mester ta tres ochenta ke men di trailer djabou pa riba mester ta tres ochenta Pa bo pasa be viaduct, no subié mas pasobra bo debe pega bou di viaduct. Si, of e chofer mester bai sintier un zanzaña pa e Kita drek, etcetera, etcetera. Lora links ku kiko ku tur e koni pa e e bai ki arte ei. Ora bo viaduct ta bin bin baha. Anto ta bai buska kaminda mas alto pa e pasa. Pa e pasa. Alright. Nos ta kombersando ku Sandy Atimadora. Ban pa un break. Ora ku nos stay back nos tin mas. Nos ta ban sigui kombersá riba Gran Marcha i tambe pa Tiener Parade pa di e forma ei nos tin tambe mas informashon over dje gruponan esnan ku ta biniendo djafó, ki dia nan ta yega, kon ta ki preparativo pa ku esei tambe. Nos ta kla i nos ta ban pa e break i un djis nos ta bek. Mientras nos pia ta riba tera, manteniendo e bon manera, te recorda mi ta ken mi ta, tur respet. Pero corda mi ken mi ta, ken mi ta. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Ey konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. Ma kere ku semper akinan ta free zone. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Bo bai konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. E fun awor ta digital. E fun awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download the app. Okay. Pone bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download the app pura. Hey, ta bon pa bo sa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Ay mama mia, mama mia, quiero el moviendo marchanan di carnaval. Y ta ken ta move trailer, move e carosa, ta ken ta move marcha, move carnaval, ey ta ken, ta ken. A nos carnaval, nos a trece pueblo cerca bo, a nos celebra bo, ay na bo honor, mi carnaval, nos ta move marcha. Back den den ambiente cu Louie Louie conversando cu Sandy Atimadora um, awe nochi aki. A tarde porque e nochi, ta nochi afó cuminsa bira cla atrobe. Sí, sí, sí. Nos ta den december y nos a sinti manera winter periodo. By the way, e hendenan cu ta lat riba caya, mi ta bisa cu mi ta hopi lat riba caya, pero nos ta manera den winter season ke tu bai aki si, tin ora nochi ey. Ta friu. Amo, ta friu. Ta friu. Bo mester busca un caminda pa bo dek drumi, aña poco cayente. Ay, yo mi tin laga en diki. Sandy, um, let me bisa así, algo cu mi ta haña great. Um, Tur e tres marchanan, binti pico grupo, 21, 22 grupo, 23 grupo participando na e marchanan. Um, ki satisfaccion esey ta pa, um, pa bosan tur dos, tanto pa AGKK como FDKK tambe? Bo sa ki, bo sa ki ta Luis, awe nos a tabata tin reunion cu tur e stakeholdernan, anto Manchi bisa na ultimo cu e ta hopi contento con e e samenwerking Tabata ta anto samenwerken di di FDKK ku AKKK. Ora el a bini tabata ta un un tenshon hostil entre nan ku nan ke men un guera. Anto anto el a bisa kon e samenwerken ei a duna fruta ku awe e e gruponan a krese. Anto berdad e di rason, mi ku Manche tin bon kontakto ku otro, te ora nos ta nos ta pleita ku nos ta bisa nos ta duna opinion otro por opinion, pero den opinion ta sali e solushon. Meskos ku e asuntu ku ta tin e asuntu di trèk nan no ke bin trempanga, awe mi ku Manche kabe sinta anto pa nos trese e papel dilanti pa trese solushon lokual ku e ta bisa nan ta kansa, nan biba e banda abou, etsetera etsetera. Anto asina en futuro tin ku traha. Wak, eigenlijk nos tin ku vigilá FDKK kon FDKK ta move. Ke nos tin ku mester ta kritiko riba FDKK, pero ora bo ta kritiko riba FDKK, bo mester krese manera pa trese manera un guera kontra otro. Sí, un tenshon ku Un tin tenshon mester. anto efo ta mira ku tin un guera e den ta bisa no, laga mi laga bosan keda bosan ko, ami ta Sí, ami ta keda den ami bosan ta ko. join den bo chinchi. Mi ta join den bo chinchi. Anto nan mira ku E pas union te anto nan ta hala bia den. Nan ta hala bia. Nan a nomina nos Prince Pancho ke men e ta tin un tin un un contento ei tin un union ora gruponan puntra un kos mi ta bai manchi trese bek pa nan of manchi puntra e gruponan kos nos ta trese bek pa nan pa asina e kos engrandece pasobra ora bon nos nos tur ta bringa pa un meta. Un meta ta engrandece carnaval y duna e e pueblo kanda e kaminda un un fiesta bunita ku nan ke mira. Sí. Anto desei nos a bin ta hasi den nomber di Señor. Anto ora nos a yega, nos a yega den december pa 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 februari ku nuebe grupo benil. Huntu nos a logra asina ke p'e bira diesnuebe, awe ta bintidos. Grandi tabata dies piku, ku e esnan tabata diesinku, ku esnan dje afó lo bira diesnuebe. Awe grandi tin bintiun grupo lokal, ke men di lokal ta di un dos ku a kai afó, yamer ku nan a kai afó, anto ku esnan ku ta bin dje afó E ta bira e ora e kantidat di bintitres grupo. Tiner tabata dieskuater, awe tiner tin bintidos grupo di tiner. Ke men ta un adelanto hopi grandi, anto ojalá esnan ku tuma e mandato tantu di nos komo di Manchi sigui traha huntu pa asina e union bira mas grandi anto e gruponan por sigui krese. Si nan hasi e apelashon na bo awor ki straight forward. Bai un rondo mas di tres. Di dos. Di dos, ok. Di di loke ke ta, bai un rondje mas. Mi tin un bai den mi seno di direktiva. Pasobra den mi seno di direktiva na tin un a bisa ken ta kla, e ta kla ku e kos aki, anto Un bia bo tin bo man drechi bo man robes anto nan ta tene bo riba ora bo ta bay sak nan ta tene bo anto ku bo ku bo tin un hende na banda di bo bo sa ku bo por ta bay of bo ta laga nan bay wowo sera anto pa bo bin meskos ku den siman ke tabata tin dos reunion ku mi no por a a handle anto Ethel Maria a handle nan masha masha bon mes anto bo ta bisa ta bal la pena ku nos tres por sigui pero. Nos ta kaba karnaval awor aki anto pa nos evaluá ku nos a sigui pero e e ta no te ainda. E ta no te ainda. Ta no te ainda. Ke men nos no ta sigui ke men te ainda anto. Te ainda. Despues karnaval nos evaluá kon ta bai pasobra bo mes sa durante e karnaval aki bo por haña bo yen kos anto e por desha bo mas ku bo ta un tiki kaba anto bo ta bisa ok te aki mi a yega. E ta e ta difícil pa handle ku lidernan di grupo, doñonan di grupo. Pasobra mi ta kere esei ta e e laga nos bisa e traba mas grandi ku por ser un asociacion di gruponan por tin. E ta difícil sí i no. Depende kon bo karakter ta, kon bo aserká nan, kon bo anda ku nan, anto e ora ei e no ta hopi difícil. Pero. Ora bon ta ta setenta i pico lider, bo doble na bianta dos, bo ta ku e lider i su asistente ta 140 karakter bo tin ku drei kuné. Nan ta probo akinan den liña aki, nan ta sali bai den otro liña. Benta bo bo. Dal bo ke kuchun. Bo manera ta abi ku bo, bo si kiko to, dal bo ke kuchun. Anto abo tin ku tuma e kuchui, pero sigui pa esunnan si ku ta yuda sa e kuchui pusha owo bai. Ke men, e tin e tin yen faktor rond di rondoi dje, anto bo mester ta wak, bo mester ta trankil, bo mester bo mester bo mester bo mester eksitá, si no ta bira henter un guera. Sa. Wak, mane ami. Mi tin hopi kontakto, anto esei un ròl hopi grandi kaminda mi por yega na hopi porta anto pa mi solushoná ku. Ku bo ta tuma e batuta aki, ku bo tin un karakter fuerte, un karakter ku ora Luis yama bo, bo no ni ku e telefòn, ai leu mai Luis òf esun yama bo, ai no bo no ku e ai lubidá pasobra. Unu, e prensa ku ta elogiá bo e trabou ku bo tin ta hasi, ta ni wòri bo ku bo, anto e tiki lidernan ku ta ku bo tambe ta bisa bo, atendé bo kos bo so. Ta. Ta yen faktor tin ku pone. Ami, ami nan ta yama mi, prensa ta yama mi, Luis abo ta yama mi, mardugá mi ta kue telefòn, nos ta papia. Ke men, Apesar di tur e trabounan ku mi ta tin fuera di karnaval, tòg mi a sòru di tei un ratu serka tur prens un tiki yama nan, anto sòru pa nan tin tur kos ku nan ta pidi p'e pa nan pasobra nan ta subi bo, elogiá bo, anto nan ta bisa bo, nan sa ken ta sirbi. Sa, e trabou no ta bon asi. Korekto. Ban bek p'e marshanan, Marsha Hubenil ta e, let mi pone asina, segun mi Hubenil ku Tiner ta e dos marshanan ku ta eksigí mas tantu di bosnan komo organisashon pasobra bosnan tin sòru pa transpòrt, bosnan tin sòru pa pa kue bebe, kue kome. Kon kon esei ta reglá, kon esei ta reglá awor aki? Bon, nos tin un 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 e lista for di aña pasá, e mucha muhé ta te Juendra, jammer ke ta biba, el bai biba Hulanda, anto el a traha e sheetnan tur pone para. E mucha muhé ku a bin awor aki, e tin tur e sheetnan, ku e ta bai, ku e ta bai, ku e ta bai, anto kaminda e pega ta bisa ami ke men konvoi, ora bo kaba e ranka number, anto e ora ei bo ta manda e e sheet ei pa e doño di e konvoi. Anto e doño di e konvoi tin ku haña e number dje grupo, ke number e ta, anto e adres. Anto a base di esei. Kaminda e sede ta pa pei piki. Si, e nan ta kohe unu, dos, nabo tur e oranan. Anto ora abo ta manda e oranan pa e lidernan di grupo. Lokual ta trata koi bebe ku koi kome ku nan ta beña. Entonces ta FDKK ta regl'é, nos ta haña e vouchernan, anto a base di e vouchernan nan ta bai tum'é na e lugarnan kaminda nan tuma koi bebe. Meskos ku eis tambe, ku asina ta bai. Men manera nan a buska abo, bo ta bisa, nan a bin buska mi na Patreonsweg djesun, E ta bisa, Ok, abo ta, abo no tin buska abo, mi ta 12 pa diesdos or, ku mi wak boso na kla e ori. Anto asina e ta buska, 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 buska i pa te liba salida. Anto bo ta arma, bo ta arma bo marcha ori na salida ku e gruponan. Anto gruponan no wòri ku konvoi, konvoi ta bini. Wòri pa e trailer di banda ku barnan ta parando enanan. E koe ta por Ku bo bòrchi nòmber. Bo bòrchi nòmber ta para enana. Anto kuminsá bin, kuminsá hala bin, kuminsá hala bin. No keda skondí, skondí, skondí. Aña aña pasá ta tin un grupo keda te skondí te patras. Mi mes mester bira nal e bòrchi bin kuné. Ke men kuminsá bini, wak bo number, para na bo number bini. Anto tin e lugá kanda kaminda kaminda tin tin sombra, laga e muchanan para den dje. Aña pasá nos a invertí hopi sèn ta tènt ku stul, tur a keda para. Niun no hasi uso di nan. Men eki, bo no ta bin invertí un kos trobe anto pa e keda para. Ke men nos nos ta pens'é wak nos ta bin hasi. Ok. Pa e gruponan di tiener, kon kon e ta bai? Mesun kos ku hubenil? Mesun kos. Mesun kos ku hubenil. Mesun kos, e ta, nan ta buska nan, anto nan ta biba nan kon nan ta haña konvoi ke men meskos ku hubenil ta haña, nan ta haña mesun kos tambe, nan ta haña 2000 elo pa DJ, 4000 elo pa banda. Ke men e grupo ku ta bai ku DJ ta haña 2000 elo paga, anto esun ku ta bai ku banda ta haña 4000 elo. Tur esnan ta wòrdu opseka, opsi, Si, ta un opsekio. Di FDKK. Ok, anto e abo e verschil ku tin entre abo ku ku e DJ ku bo abo tin di pag'é. DJ ku brabo 3500 ora ta 1500 so bo tin pag'é ora. Bo tin pag'é ora. Ta suavisa bo gasto. E pa grupo grandi esei ta business. No, grupo business, korekto, grupo grandi business. Mester bisa nos a nos a sea kla ku Agua Electra ku tambe ta duna un aporte, modo ku nos ta partié. Chinese Business Association di manera no ta yega dia 23 tambe nos a sinta ku nele pa nos haña algu di tur e chines ta riba ruta pa nos partié atrobe pa e tiner ku binil anto tambe tin un kos di horizonte lus di horizonte tambe ku ta bini esei ta un bon bolo ku gruponan tambe lo haña pero despues lo mi divulgá ta kiko ta esei ta un bon bolo. E kampaña di di Landsloterij Ku FDKK ku e e florin mi ta kere tin mas instancia riba nos pais ku si nan duna nan aporte den den algo simbolico asina ey bosnan tanto gruponan como e organisacion ku ta organisa carnaval lo haña un bon sosten. Esei ta korekto, mara nos pone riba kada un florin nos pone gasolin di Kiroil Kada un florin ku bo pone na Kiroy nos nan pone anto e ta forma un pòt modo ku bo ta suavisá e gruponan nan debenan anto plus bo ta engrandesé e karnaval tambe pasobra e grupo ta bisa epa mi tin mi tin mi tin stèns riba sinku sponsor sigur anto mi ta traha mi budget por ta den tur e sponsornan ei. Mi por akumulá den 5000 florin, ora mi budget pa mes mi gana bala 10,000 florin, ke men ya bo tin 5000 florin ku bo por bisa e e, mi ta kuminsá traha riba e budget ku mi sinku florin ku fundraising wak ku nos por pon forma un grupo. Nos ta Algu masha bon mes. Nos ta kombersando ku Sandy riba desaroyo di karnaval i e marshanan ku ta pendiente i tur loke ku tin na kaminda pa ku esei. Pendiente pa nos sigui kombersá ku Neon Gis, nos ta ban kumpli atrobe ku nos partnernan pa loke ta trata nos programa di podcast Den Ambiente ku Louie Louie. Un djis nos ta bek ku mas pa bo den Den Ambiente ku Louie Louie. Gosa di carnaval cu nos turistanan. sa ku Kòrsou ta dushi i ban gosa di karnaval ku CTB. Ay mama mia, mama mia, Quiero el moviendo marchanan di carnaval. Ey, ta ken ta move trailer, move e carosa, ta ken ta move marcha, move carnaval. Ey, ta ken, ta ken. Ay, nos carnaval, nos a trece pueblo cerca bo, pa nos celebra bo. Ay, na bo honor, mi carnaval, nos ta move marcha. E fon awor ta digital. E fon awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download e app. Okay. Ku bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download e app pura. Hey, ta bon pa gosa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Bo bai konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. Den ambiente ku Louie Louie ta kontinuá kombersando ke ta bai ku Sandy riba e nochi aki. Sandy, e gruponan ku ta bin djafó. Tin un grupo di Venezuela, ta tin interes tambe di un grupo di venezolanonan lokal, Santo Domingo. Kon ta para kesei? Ki informashon bo tin e grupo tradishonal di Surinam? Bon, laga nos kuminsá bisa esaki, San Domingo no ta bin mas. Okay. Domingo debe mas. E hecho ta ku nan mester a manda un karta pa di di konsul di San Domingo pa minister Venijn Doro pa nos bai nan pa interkambiá ku nan. E karta no a yega mas, anto nan ta bin mas. Ocho grupo mester a bin. Bon, esei ta nos a pone un banda pa binti 26 ku Dios ke. Suriname ta bin shen persona. Shen persona E grupo ta bira bin mas grandi. Si, ta bin dia 28, shen persona ta yega for di Surinam. Dia tres nan tin un happening di dies over dje or riba Plaza Brion. Dia nan ta keda na Brion Hotel anto ku un hotel den Rodeweg. Corendon tambe t'ei ku algun bishitante ku ta bini for di Hulanda. Nan mes ta krea nan trahe. Nan tin un sesenta pa setenta hende. Ke men di riba un garoso masha bunita ku doño Corendon a inbertí se ku un hende lokal pa trae p'e. Ke men un kos masha bunita mes. Venezuela tin algun hende biba akinan, nan a forma manera un 60 persona tambe ku algun trahe ku nan ta usa di Venezuela pa asina su totalidat. Ke men ya ta kuminsá protokòl. Sí. Corendon. Venezuela, Surinam, despues ta kuminsá un, dos, tres, E gruponan, e gruponan di numerashon lokal. Corendon ta tin tambe e e posibilidat pa hendenan ku por a biaha bin. Kese nan ku a bai ku e e parti ei? Bo sa ku te awe, mi ta mustra bo mi telefòn, mi a yama den un ocho yamada pa puntra bera ke ke koe ta available ainda. Awor, ora mi a mand'é pa vários lider di grupo, nan no a pek riba dje. I mean, awor aki Tur e ta pek riba dje, ke men pasobra e pasashinan bira kasi 3000 florin. Wow! Bo mane? Kasi 3000 florin, mi tin prueba kaminda e pasashinan a bira astronomikamente altu. Ma ma trata di awe pa un grupo por haña por haña un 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 prijs special. un prijs special, pero lastimamente ku Lastimamente cu no por. Kasi 3600 florin. Sí. Pa bo bini kaminda e ganga tabata ta di 26 pa 5 di mart pa 750 euro. Anto ku hotel e ta bira 1000 euro. Ke men ta un ganga pa wak bo tin un prijs asina. Sí, pasobra e 250 euro ku e hotel inkluí aden ta ta ganga. Ganga ta. Sí. Hopi hende hasi uso di dje. Anto e meneer doño di korente mester a prolong'é un tiki mas te dia sinku dje luna, di sinku di januari, pero lamentablemente ku. Avion tambe ta yena. Ta yena. Anto pa mart no tin buelo mas. Men pa mart no tin buelo pa bai bek Hulanda, no pa bin Kòrsou. Un di nan dos mi ka sa. Pero e buelonan tur ta yen. Yen yen. Yen yen nan ta. Pa tur hendenan ke yega abou pa karnaval. Tur hende ke yega abou pa karnaval. Jammer ku nan no hasi e uso dje gang ei. Nan no nan nan a perdé. Pero si juli lo bini mesun ganga. Kontrali. Kontrali. E gruponan ke bai. Pa engrandesé zomer E zomer karnaval. Sí. Alright. Ta pensé mas bai no, ke men entrecambio bai bin, bai bin. Bai bin. Kon ta para ku e presentashonnan den eksterior pa loke ta nos gruponan di di karnaval i tambe Reina ku Prince Pancho den pasado zomer karnaval mi sa sigur ta un di nan ku nan ta bai pero den pasado ta tin gruponan tambe ku ta riba nan mes nan ta organisá pa por ehèmpel bai Sint Maarten ku Santo Domingo. Bon, segun mi comprende tin un grupo ta bai aki, ta bai Sint Maarten, Reina cu Prins Pancho. Mi tende nada di naina pasobra ora nan a entrega nan premio no tabata tin premio di Hulanda. Pero mi por wak ki mi por haci pa nan tambe un un ticket razonabel of un ticket di regalo cu nan por bai. Ora bon mi no ta mi no ta bisa cu mi ta ñe, mi ta wak ki mi por haci. Nan ta warda e video aki. Corecto. Si no, ora bon mi no a bisa cu mi ta regle. Mi ta wak con mi ta bai. Trese pa e doño di korant nan wak ku mi poña ku mi por haña teken pa nan bai pasobra bunita pa nan tambe te anto e ganga ku e gruponan poña tambe por bai anto nos ta warando Venezuela tambe Venezuela ta den den december por ta mi no tei mas pero si lo ta bon pa nan por bai e fiesta di los locos de la vela. Ok, great. Um, Sandy, un punto ku um, mi ta kere ta, ta bon pa nos papia riba dje tambe, uh, e desaroyo di um, karosanan um, aki na Kòrsou, e, e, e kantidat di, laga nos bisa, karosanan ku ta wòrdu traha, tin di nan ta wòrdu traha ègt riba trailernan mes, ke nan ta resultá ku nan ta haltu, pero um, Kon difísil e ta òf kon karu e ta pa nos traha karosanan tòg ku ta laga nos bisa ta keda style manera low body ei e partenan abou ei. Ta ta difísil pa haña e tipo di di karoseria ei kumpra un kaminda anto pa bo pa bo destruyé bèk. Kon abo ta mira esei e e parti ei? Wak, material a bira karu Sin karosa, ku karosa ta bira mas karu. Pa bo haña un chasis, un ta difísil. Ke mi bo pone un chasis pará, bo ta kupr'é, anto bo mester un hende pa kòrt'é. Pasobra e kòrt'é, e ta un kòrt'é bon, pero no kibra. Anto ora e kòrt'é, anto e ora bo ta forma bo karosa. Bo comprende? Pero material a bira astronomicamente alto, anto tin biaha e lugarnan ku ta bende material e bo no ta haña un sponsor di dje pa bisa ok nos ta traha karosa dje mascarada aki pero mi tin pone mi sponsor algun spot manera e tempunan ku Marchena Artuer tabata sorry ku Marchena Artuer tabata pone karosa den karnaval ke men ojalá ku en futuro e kompanianan ku ta bende utilidatnan di di materialnan pa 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 traha karosa nan por kooperá bisa ok òf a bin un kompetensia entre nan I mean Kada ken arma traha nan karosa anto tin ke den marcha. Kompetí den marcha e ta trese un un lusides trobe den marcha anto karosa ta bolbe bin bèk lokual ku tin karosa. Wak hopi hende ta usa hopi grupo ta usa e karosanan kaminda hende mes a trèk algun damita bunita riba dje algun damita sexy anto E ta esei ta manera un mini garosa, no garosa, pasobra garosa tabata manera tempo di garosa di Grupo Globo, etcetera, Boy Machete na Twer, asina. Anto, un kos tambe ku mi ta sinti ku ta falta den karnaval ta individualismo, no ke men hende individual. E gruponan individual. Korekto, manera difunto Carlos Wouter, Refe Today, John John. John John, si. E ke men tin bene nan. Manera Bibi tambe ta bai, promé sa Bibi, despues Bibi tambe upgrade. Ke men ojalá ku nos pone nan bek pa asina tambe engrandesé nos karnaval, pasobra nan tambe ta parti di e fiesta ku ta karnaval. E one million dollar question, let me yam'el asini. Bosnan FDKK ku AGKK bosan a aserká gobièrnu pa yega na un fórmula pa por haña dispensashon òf un deskuento pa loke ta trata importashon di produktonan karnavalesko? Bo sa ku ami a aserká, promé ku mi bira presidente di AGKK, minister mester a bin duna un presentashon òf bin tende nos E nanan, e doló ku nos tin, pero lamentablemente no a bini pasobra nan tabata ta entiero di defunto meneer Today, Amerigo Today, anto e no a bini, despues el a bai ku vakansi. Pero mi ta, kada bes mi ta topa e na raad, mi ta bolbe bis'el, Minister, ki nos por hasi, ki ki ti por hasi pa trese un suavisat den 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 e e e koi, den e telanan ku bo ta bo ta bestel. Pasobra mi laatste ke mi mes a bestel tela, E envurèk ta mas karu ke tela nan mes. Ke men, laga bis tela sali 2000 elu, pa bo tres'é, ke men pa bo bin kuné ta 3000 elu, pa bo sak'é, e ta sali bo hopi karu, anto abo tin ku keda mantené bo preis pa bo keda ku, pa bo keda ku miembro. Paso e gruponan tin di keda entre 1250 pa 1350, 1400 elu, bo bo por bo bai mas ariba. Sí, ya ya kaba. Ya. Bo mester tin un bon banda. Sí. Bo mester tin algu pa ta atraé nan bini bin p'aki. Te men e ta un ròl hopi grandi, foral pa e gruponan chikitu, pasobra e grupo grandi nan ya nan tin un bon banda, kiko nan bisti nan ta bon baila nan ke balia, pero si bo ke trese e lusides den karnaval. Ojalá ku e e presidente nobo ku bini di AGKK, ku mi ta laga tur e ku nan den mape, e por aserká minister, wak ku minister por duna pone man na su kurason pa pa nos haña un un prijs, un bada di prijs ora bo bini ku nan, pero e mester ta e mester ta strukturá asi, porque men bo ta bisa bo ta bai bestel fi China shen pluma, shen boton, shen hilu, etcetera etcetera, anto lokual ku tin riba e papel ei e ora bo ta haña deskuento òf bo nan ta eksnore'é pa bo drenta kuné. No por bo bin kuné si bo tin dies kèts Dies camisa Nike, asina el a bira, el a bira un free for all ori. Ke men mester hacié bon, tambe mester bin un decreto caminda temporada di carnaval cu bo no ta afilia na un grupo, bo no por haña permit pa por organisa un jump in of un jump up of un. Pero ta tin e coy caba den pasado. E ta tin, pero mi ka sa, el a verwater, el, ke men el a bay perdi, ta bon pa bin cune bek, anto tambe Lo mi laga e karta tras kaminda ku mas petishon pa e skol ku mi a bai wak e kaba, ku ta ta Iva Sodo, ta pabou di Club Shell. Sí. Mi a manda potret, mi a manda video, mi a papia ku e hefe di domeinbeheer, el a haña ku e masha bon mes. E mester a tuma un dia li, un djasabra pa nos tres, ami ku Nico Minister Cooper bai wak e, pa kaba e aprob'é. Asina AGKK lo por haña skol i anto ora bo ta kompartí e skol e kantor ku ku esun ku ta bai organisá karnaval anto ku ku prekario anto bo ta tin espasio pa e muchanan ku ta bai ku ta bai tiner por train nan koreografia tin espasio pa museum un persona mas mester haña dos klas pa e traha su kosnan ku ta traha artesanianan pa bende e mester a bira un happening ora Un instansia di gobierno tin su vloei, un vloeienmarkt, tur e konai mester a bini einanan. Ok. Pero tur e konai no a sosode si mi ta mi ta laga tur e karta ku e skibi p'e esun ku ku bira presidente di AKK nobo pa sigui kuné òf e ta bai su rumbo, anto mi ta respetá e rumbo ku e bai òf e ta pidi mi Yud'é kana kuné un rato anto pa mi pa mi gui'é pa Pa kaba sigui. di logra e parti ei. Korekto. Por ta tin su pensamentu di bisa, no, mi tin mester yega aki, mi tin mi mes pensamentunan, mi mes ta bai ku mi pensamentunan. Pero ami si ta draag tur kos nèchi over na dje, bis'é, bròder, nos ta sinti un dia huntu, ami ku e direktiva ta sinti un dia huntu, nos ta draag tur kos na bo nèchi asina aki, anto bo por sigui. Ta E ben ta. ta ben tami de awa, manera mi a bende de awa. Manera baña bo den awa. Pero malanda te tami te Bo riba bo bai. bo ta manera Louis Yanni ora riba chup di Riba awa. chup di awa. Di Dale awa. chup ta bon. Bo Bo sa yena. chup ta tin? Bo sa chup nan di e tempo nan ya mo ta pidi e tayo nan di Gatapila nai. Si. Bo ta guarda chup grandi nai? E chup grandi Chup nai. grandi mai anto mi ta riba dje ke tu bai. Bo ta riba dje. Koe ta chup nos ta bai laman ku e tempo nan ya. Pa finalisa yegando na e parti final dje programa Sandy. Kiko nos karnaval falta? Kiko segun bo falta pa pa nos dal un stap for di kaminda nos ta awor aki? Loke nos tin ta algu úniko, un ruta di karnaval tòg bastante largu pasando den diferente bario di Kòrsou ku stelage tur dos banda di kaya ke men ta un bibá ku Yun otro caminda bo no ta yeli. E sistema cu nos ta haciendo aki. Un cantidad di gruponan cu toch ta keda cu un, un, un cantidad, laga nos bisa di entre 3000, 3500 participante, participante, participando den grupo y kico nos falta pa e chip bolto y Nos bal un stap mas dilanti. Nos falta, prome kos, union. E union, unidat di di e lidernan di gruponan ku nan mes. So, tin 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 lider di grupo no ta papia ku otro, tin tin ta ta trèger otro òf ta tira puña pa otro òf esun ami ta bin mihó ku bo. No, mester tin bo tin kompetensia pero un kompetensia sano. Pasobra mi por yega cerca bo, mi mester pida lei, mi mester pida, mi mester pida glitter, mi etcetera, etcetera. E union e tin un bin mas tanto. Tin union, pero e union mester bin mas tanto. Uno, nos mester tin e, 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 esnan cu ta come di e bolo carnaval, tin cu duna sucu, lechi, mate, cosnan pa Harinha, trae pan, bolo, tur cos pa pa trae trae bolo. bolo. No come bolo so, entonces sin duna. Años pa años e sponsornan ku ta sponsor grupo di karnaval ta birando ménos. Anto esnan ku tin e ta bisa no, tres grupo, e ta sponsor dies, e ta sponsor tres. E ta pone sponsor niun mas. Nos mester hendenan, sponsornan, negoshonan, komersiantenan ku ta kere den e produkto di karnaval. Ke men kere den dje, anto pa asina yuda pa bai dilanti. Gruponan ku ta haña Sponsoring kòrda pone nan material bèk pa nan mira ku bo yama danki. Entonces ami ta bon den dje. Ora bo duna mi, mi ta duna bo bèk. Gobièrnu tambe tin un sintu ratu ku esun ku ta bin organisá karnaval ei evaluá ke montante ku nan ta duna ei en bèrdat ta yega pa hasi karnaval ku nan ke mira krese. Paso. Ta mi kasá tin años kaba ta ata par di aña kaba ta 2000 a duna pa pa DJ 4000 hel pa banda anto tur kos a subi ke men tur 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 waya steker tur kos a subi e koi bon mane mester mester sinta evaluá no manera nan a bin ku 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 simposio pero no mesa rondó mesa rondó tur hende huntu bati kabes bisa te kos ku nos ta bai p'e e produkto di karnaval ku nos ta bai p'e p'e krese bira tiki tiki e lokual ku nos tur ke mira. Ora ku bo wak ku turismo ta bayendo bon, awor ki riba Kòrsou tin mas hotel ku durante dje aña aki ku pa otro aña ta bai bai habri i nan tambe lo atraé mas turista, esei ta yuda pa Nos sigui crece pa loke ta trata hendenan cu ta bin bin wak carnaval of bin bin participa den carnaval pasobra awor ki nos tur sa manera bo mes a indica abuelonan ta yen lo tin hotel tur caminda lo ta yen riba Corsou durante di lami conte for di djadomingo awo bay cue djarason di shinishi. E echo ku turismo Kòrsou ta en trèk ta bai yuda tambe pa promové pa hende haña interes pa bin Kòrsou? Exactamente. Ojalá, mi ta bolbe yama un danki awor aki publicamente na bo na bo na bo na bo canal Luis, danki na Corendon. Corendon ta unico hotel cu ta kere den producto di carnaval. Ke men el a inberti. E men 50.000 florin p'e traha su trailer. Pasobra e ta kere, e ta gusta e kos, e ta kere den produkto. E men di Corendon niun hotel mas no ta kontribuí. E asosiashon Chata no ta duna e grupo di karnaval nan nèt, nèt, nèt nada. Nèt, nèt nada no ta duna karnaval. Pero si nan Nan ta bai ku nos produkto, nos potretnan pa promové karnaval pa hotel ainda. Djabia, djadumingu ei, ora e marcha di kabai ta sali bini, poko poko e di Agua Electra bai lora te na. Landsloterij, turista so tin riba kaya. Anto nan ta puntra ta ke kos ta, si nan a informa nan bon ki, pero tòg nan ta bende produkto karnaval den nan package, nan ta bende den nan package pa atrae atrae turista bin. Ojalá den futuro Nan por pone mas e manera lanso ta hasi mas ta un dollar pa di riba cada turista modo cu nan por inverti den AGKK anto esun cu ta organisa carnaval modo cu nos pone un budget pa nos por parti pa e gruponan. Of crea crea carosa y bin participa den marcha. Tambe, tambe. Tin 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 yen factor cu nan por hasi pa engrandece nos carnaval y yuda e gruponan cu ta cu ta inverti hopi cen pa trese bo dukto karnaval. Sandy, danki. Danki un bia mas pa bini. Mi ke trae afspraak, mi ta bira wak den direkshon di mi direktor awor aki, pero mi ta wak si nos ta survive e marcha di despedida, pero mi ke traha afspraak pa nos kombersá djarason di di Shinishi, pa nos kombersá e anochi ei, anto pa mi Mi preguntanan i mi petishonnan ku mi tin na na bosnan. Mi ta wak ku mi ta yamanchi tambe pa kombersá i pa di e forma nos hiba un straight talk riba e evaluashon di karnaval. Danki. Danki na bosnan tambe i mi ta bisa esaki ta ultimo, esaki ta penultimo ku nos a bin anto mi ta spera ku lugi lugi por sigui den temporada di seú tambe pasobra bin trae engrandesé e karnaval aki fo'i mi ta sa fo'i dezèmber no? Ota dezèmber nai. Ya caba bo ta un dje un dje medianan cu a cuminsa caba promove carnaval cu bo entrevistanan anto ojalá tambe cu bo laga na carnaval so ojalá cu bo sigui cune na CU tambe anto pa asina bo keda nos keda on the ball cu bo na bo na bo canal anto cu na bo manager bo directeur ey ta hari cu nos por tey. Ma ma dal un bon bon beter pero ma keda riba un pia so manager, directeur. Sandy, masha danki mes. Di e forma aki tambe nos yega na final di nos programa di awenochi. Nos a kombersá ku Sandy Atimadora, ku ta e presidente di Asosiashon di Gruponan di Karnaval di Kòrsou, alabes tambe lider di EHE, ku ta grupo di karnaval tantu EHE Kids komo tambe EHE Grandi, i e ta duna su kontribushon i ta tin momentonan durante dje entrevista aki tambe ku el a trese loke ta sinti na su kurason i su mente pa ekspresá den e programa djawe. Pa nos tabata un plaser. Mañan anochi shetor nos lo ta ei bek ku otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Mañan nos ta pendiente pa nos bai kòmbersá ku e dos persona ku ta ligá ku e proyekto di Ministerio di Hustisia ku Ministerio Públiko aktua robes sintié un bes. Felis anochi i te mañan ku Dios ke ora ku nos ta ei bek den otro Den Ambiente ku Louie Louie.